Twakwakiira Honarebo. Yebare munonga Kachaina. Ego. Webare kutaaha orukiiko rwaitu oru. Mazima Honarebo otugambire otutematemeremu omuntu ku akuhurira Global Alliance akahuriramu Fighting AIDS 2030 akahuriramu Children tugambire exactly ekiri kunuya Dar es Salaam ninga eki mushaziremu kukora eki eki. Twine okwihaho eky'okugira ngu omuntu oine akakooko aka aka siriimu n'omushango gwe aine enshobi ei yaakozire, ekirikweta stigma. Ekyo kiine kurugiraho. Kiine okurugaho ahabw'okuba abantu baingi nari shi abaana baingi nibeeshanga baine akakooko ako kwonka tihaine rubanja ru barikuba bakozire. Tihariho rubanja kwihaho baine akakooko. Kandi ekyakabiri kumanya ngu waaba oine akakooko ako omu mubiri gwawe nooba otari murwaire waaba ori aha mubazi. Ni nk'oku omuntu orikunywa omubazi gwa timurikugureeba ogwa puresha? Hati omuntu orikuba naarwara puresha Nagyenda nagyenda n'orubanja aha mutwe gwe ngu oine orubanja rw'okurwara puresha. Abantu babatwariza kubi, babairira hare, babatsindika kuriya, banga kutwara abaana omu mashomero, ebyo twine okubirwanisa nabyo. Okay. Nitwija tubasiiburire aho kandi bamanyeta Valentine Muhereza aka Kachina abwa TV West. Mukama abatuhere omugisha. Bye bye. Webare Valentine Kachina. Abeebembezi b'eitendekero erya Kyambogo University.